mempersembahkan sebuah video untuk kalian, untuk mengedukasi kalian semua bagaimana caranya kita melakukan batuk yang beretika dan bagaimana kita melakukan bersin yang baik. Kenapa? Agar nanti penyebaran virus kita tidak menyebar ke teman-teman kita. Bagaimana video tersebut? Mari kita saksikan. Hei, Chandra, apa kabar? Baik. Etika batuk yang baik dan benar. Tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Salah satu penyebab dari batuk yang parah adalah asap rokok dan merokok yang dimana menyebabkan paru-paru radang dan memiliki sekret. Jadi, mari kita jauhi asap rokok dan berikan semua orang agar tidak. Nah, sekian video yang bisa saya tampilkan dan bisa saya bagi bersama teman-teman semua. Semoga bermanfaat. Satu pesan saya, jangan merokok, minum air putih yang banyak, lindungi semua orang yang saya sayang. Terima kasih.